Mkaanem av nyian ka Lahadi sha 6 ken shighe u 8 ken inyom i C. Se lu van ne mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Fada Tarka Asaka. Anmgbianev a iember ken ishima, m sugh ne za van ken adua u sha 6 ken shighe u 8 ken Eklesia u Katoliko ken inyom i C ne. M tôô shighe u timen sha mkaanem ma Aôndo, ma Aôndo a lu nan se sha ikev i Eklesia ken adua u sha 6 ne yô. Kwagh u hiihii u m vue yô, ka kwagh u yange fada u tesen se shin seminary, shin Saint Thomas Aquinas shin Makurdi, Fada Usman, yange tese se, i yila kwagh ne er ka Deuteronomic principle. Deuteronomic principle ne inja na ga yô, aluer se ver ishima sha atindi a Aôndo, se civir Aôndo, se er ishima i Aôndo, se ungwa imo na yô, se zua a iveren. Kpa aluer se hemba Aôndo ato yô, se zua a mtim, se zua a ifian i Aôndo. U zua kwagh ne ken takerada u Deuteronomy la, ityough ki sha 30, ivur sha 15 zan zan ivur sha 20 la. Shi ken akaa a ne se ungwa hen nyian u hemban cii je yô, ken kwaghôron u hiihii ken Yeremia ityough 37 la, man Sam u hiihii, man Luka ityough 6 la jimin cii, se fatyô u zuan a atindi kwagh ne. Jighjigh u nan hen Aôndo ka a va a iveren, u jighjigh u nan hen uumace, man u hemban Aôndo ato ka a va a ifian, ka a va a mtim. Ken uma u Iserael yô, iveren ne yange i va sha u zuan a inya, u zuan a yôôyôô utar ne, u zuan a mbayev gbing. Mtim la yange a va ken u yemen ken ikpan, i kôr ve ikpan, shi inya ve la kpa shi i saa, shi ior ve saa ve gbing. Se mba Kristu nyian, iveren la ka i va sha u nan se iember, u nan se bem, u nan se u kera lun a mciem ma kohol ga, sha ci u ka se lu a ishima i veren keng ken uma u a lu u tsôron bem mayange ga la. Mtim la di, ka a va ken u lun a mnyion man shi mtsaha u nyôron ken igyan musu, u zuan a uma u tsôron ga la, kua shi ken igbenda igen kpaa. Sha shighe u profeti Yeremia lu ngeren kwagh ne, yange a tôô hemban ne, yange a va ken gbenda u hemban, vihin Aôndo er lu civir mbaaôndo mbagenev, civir un, a kaan mbagenev dang dang dang, akaa a gba Aôndo, Aôndo a hide gber, a hide civir akaa ne, hemba hemba Aôndo, er ura, man shi ahumbe, man shi iyange, man uwegh, man ikyon. Akaa angan ka akaa a yange Mbaiserael ve nyôr u civir, kwagh ne yan a vihi Aôndo ishima je, i zua ga. Ken adua u se bee ne, se lu ungwan, i ôr se yange Solomon fa kwagh gbing, Aôndo na un kwaghfan man inyaregh man yôôyôô, kpa yange da ver ishima sha akaa angan, yem u da er kasev ken ityar i Aôndo yan soo ga yô, ve nyôr a na ken mbaakaa ne, kwagh la vihi Aôndo gbing je, kera doo ga. Nyian ne yô, mcivir u civir mbaaôndo mbagenev ne. Ior mbagenev mba eren her u civir ankan mban nahan kpa, ken igbenda i lu hemban van nyian yô, ka gbenda er u keren tahav, u keren u lun a yôôyôô utar ne, u keren inyaregh, keren riba, u eren dang dang, u kwase man nomso, u keren msaan iyol ken igbenda i ngin nahan, u keren u zan hemen ken takerada u fan, u nengen uvideo mba doon ga, u keren msaan iyol sha igbenda i doon ga, u keren u zuan a iti i zan, man sha hanma kwagh gen u ka a na ve, se tôô kwagh shon se ver ahumbe se hange hange a Aôndo la. Tar hegen kwagh u vihi a mbaaôndo mba se er mban, ior ve er mban ne ne, ka ve tôô ve hemba Aôndo, ve gbe hanma kwagh ne, man kwagh ne a gema lu a kwagh u van se a va a mtim, a va se u angev, a va se a zayol, a va se a iyugh, a va se a mgbejime. Anmgbianev, se mba se lu Mbakristu yô, itindi kwagh i se lu henen sha mi ne. U eren ishima i Aôndo zuan a iveren, u eren ishima i Aôndo ga zuan a mtim man ku ne. Ka kwagh i doo ser ken uma wase zan, se ver ishima a mi ken uma wase zan zan. Iyev zan zan mmberen uma wase yô, se mba akaa ne ahar a se fatyô u tsuwan môm ker yô. Or môm una fatyô u tilen her atô ga. Hanma shighe gba pe u tsua u eren ishima i Aôndo, nahan zuan a injaa i Aôndo, iveren na la, or u hemban Aôndo ato, veren ishima sha atindi a Aôndo ga, nan nyôron ken mtim, u nyôron ken igyamusu, ken umasen u been la. Mpin u doo se pine iyol ase yô, ka nyi kwagh se tsua ken uma wase? Se tsua ka u eren ishima i Aôndo, nahan u zuan a iveren na, shin se tsua ka u hemban Aôndo ato, nahan u nyôron ken mtimi? Aôndo a wase se ken hanma mhen wase cii, ken hanma liam yase man ieren se cii, er se tsua Aôndo, se ver ishima sha Aôndo, a hemba akaa agenegh, nahan se zua a iveren i Aôndo shin tar ne, man shi se va zua a iveren i hemban cii i uma u tsôron la kpaa yô. Se sôn kwagh ne ken Kristu Tor wase. Amen. Tarkaa se sugh sha Loho u Dedoo u ne se iyange i Lahadi u nyian ne. Ne dedoo anmgbianev av, ne ungwa vese Lahadi u sha yô, Lahadi a doo.